Kebang JMC kang waya Parman nijang kar bianglong ISDC kang dang amay kang nipon. Ningkan surhini ra ingkora hinia Parman thare bijoy rong hang Mr. KYF kache pahay pon. Puan Raja Keme Pua Lunjir Kimi Ingpu Pontang. Kebang JMC kang waya Parman nijang kar bianglong ISDC kang dang amay kang nipon. Tereponi phai ke thomarni nijangkar bianglong dongka muka malong arni tili por phai si malompen ASDC nijangkar bianglong atumpen bang phua mei kang ni pona berta nili toma pherang ke pen berta nang pale labang so amei ASDC nijangkar bianglong amei phusar sing ingleng a hin pen mei chari pon si kebang JMC kang wailong ASDC asong atum sita me ing tangkring pen rat farman karjab dun thekja phansi mei along ka chingwai padopon pusi berta nang pale jasemet kebang JMC kang wayahut BJP asong pan paremsi ASDC atumsi cepahay nang pupu hai hui alam meyalong cethan ponrenti labang so beta nang pale abang dongka mukampen Janata Be Malong News. Ili tum lake jasemet daka West Benglong District ASDC committee tum kedam tang February taring koi raponi tum district election monitoring cell chiselam poninglo halabang so district election monitoring cell piniki chengsi itum executive mai dak padupon lapen pinitum kache waipon bangal hello je non e franke bang bom karbiang lo termas council election long kache dam dunji pan so kili kache pati dunji pan yesusia songa hin pen kache sikche dang kapang chenglo lapen kala bang so gute election process long jasime da returning officer long pen chenglo lai tum election sa notice mukha information mukha lai ka du ka ke claim ke dam kache sik ponji pan si pinitum mai bange du poniklo lapen labang so nang tum pin labang so mai long pen na tum non kebang ji kili ka chepate long nang tum kodak dak dak constituency pensi nang tum mane ningki thelo mane kebang ji pone khai phan okay ili tum kaduk beda chini karbiang long long siring koi ra throk du so siring koi ra throk long no labang so present political situation so nili tum langlo ladakh banke jasse met non BJP party tum si hat Delhi Dispur dipuan da tum si chari thip la tum si mane jakong mange chikip thip asila sona por hut ASDC song hin ben kama thapon mange la hen lo je BJP tum kachari hut rada tum ki sung ke boy ki phu bangle tum theglong lo je non la tum hala kupla puji ho penang ana hormu bangla tum compulsory pinchong det la pen ke rada phan la government tum ko pima aning hanga link si pinir da India citizen tum bangta me thanga fundamental rights mukhana pini ke ave dedlo ili tum non gari ke dam da phiriduk motorcycle pen ke dam da konda ne police na ke nebdun ji konda ne na ke check dun ji pie kagos ne na ke hangi ha helmet men pen dang lok lai hui ha vaccine men pen dang lok supreme court tum da pu delo je vaccine ke la ke mandatory kali la pen isa document kali pu supreme court pen pu der phiranta da asam government tum da ili tum theglong lo je la tum banke la so ha vaccine card apana isia government document so la tum banke jabarjasti la da ke claim la so tum theglong lo pen dang lok penang ana hormu pini munit ma freedom ave dak la sila sa government aphan bangke jasemet anti people sa policies mukhala tum ke deng dupik apot si hala hait BJP party phan ka parem ni kenang sot helonon ke thenai Puan Raja Keme Pua Lunjir Kimi Ingpu Pontang Plikabrener kep kar berisonim soronga jelong pace tondon si thereponi phai ke thomaning be riso kimi production atumpen kepak langpon Puan Raja Keme Pua Lunjir nongnam ke theklong ceparjan bang Sarlibon bepi lam arjan somse bang jibon teron lapen ceparjan bang delip be atum ari deng pen ingpu pontang lo posinili tuma phan berta nang pale labang so lun lun sepi protima teron ti lapen lun sepo rajestok be atum pensi pace thak pon lo labang so lun karjuji ningke hanga tumantari so kimi production a YouTube channel along si arjupon longpo putaka paklang atum pen berta nang pale Ningkan surhini ra ingkora hinia Parman thare bijoy rong hang Mr. KYF kache pahay pon aningkan vangson si pining ta therepon ni phai ke thomar ni karbi risonim sorong aje aklam tara langso along United Karbi Student Association thi hekpen UKSA atum chepatir pipon si Mr. Karbi Youth Festival kache pate padopon pining aningkan ke padopon along Mr. KYF anong e nijang karbiang long kolonga pen thare bijoy rong hang si che pahay pon lo bangso ajai me kajo por phai kebra achiti malom pen chengpon si trial angdeng pen kache pate chengpon lo lason si api kache pachini angdeng karju ke thak angdeng pen chenglok kado kabe ingdeng phoan
ason ke pedopon iksi angdung kitia por anke alangli rong hang sang husi cepahai pon iglo. Alangli kecepat cini ahut pen ceng lok kar jua hut sitame lamet lamcong jutang jubat lapen owi kimia phan kangthur ponji alam kejaidun keme iksian ajoksi kecepahai dun pudam on. Adun tua bangke thare pratap pator si cepahai dun lo lapente kethom angdeng abangke tirin ingti si cepahai pon lo lason si best attire along thare sarsing hanse lapen best personality along pendap biang ratane siam atum cepahai dun lo bangso kecepate long kado kabe bangkre ke thomatum si cepate dun lo lapen la bangso along ceparjan bangpu bipul terang bijoy lekhe elparson piso lapen makeup artist Ricky Teron atum si ingsai ponlo kusinili tuma ferang kepen birtanang pale labang so birtanang ke pale bang neli tuma ferang ke Rustom Ronghang lapen Roman ingti Malong News.